Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School, ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ thok English kɛnɛ thok Naath, do̱p rieni kiɛ basic phrases. Ti dɔ̱ŋ dee raan dee rɔɔdɛ ŋi̱i̱c kɛ kɛ. Tin banɛ guic thi̱n ɛn tämɛ banɛ ruac kɛ mi cɛ lɛli present, kɛ past, kɛ future. Present mɛ lotdɛ ni ɛn tämɛ, ɛn tämɛ. Past mɛ lotdɛ mi ci duɔth jɔk. Mi ci duɔth jɔk. Mi ci duɔth jɔk cɔalɛ di, cɔalɛ past. Future gua̱a̱th ɛmɛ ɛ mi ŋot nhiam. Ɛ mi ŋot nhiam. Kiɛ dee kɔn cɔl ni ɛ mi kɛn tuɔɔk. Bi cu ŋa̱c inɔnɔ. Wanɛ, kä mɛ nhiam, kä present tense. Go ɛ present mi tuɔɔk ɛn tämɛ, dee cɔl i̱di? Ɛn go. Go dee cɔl i̱di? Go ɛ wir. Wir. Tuɔɔk ɛn tämɛ wir. Went, mi ca wee cɛ went kiɛ went, cɛ wee. Cɛ wee lo̱o̱, cɛ wee gua̱a̱thdan tëë jäl wee tämɛ. Went, cɔalɛ went, cɛ wee. Will go. Ɛnɔ. Ɛ bɛ wee. Cɔalɛ bɛ wee. Ɛnɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ban ruac kɛ kui̱ eat. Eat, ate, kɛ will eat. Mɛn nhiam, eat lotdɛ ni ŋu? Mi̱eth. Eat, mi̱eth. Ate, cɛ mi̱th. Cɛ mi̱th. Will eat, bɛ mi̱th. Will eat, bɛ mi̱th. Ŋuandiɛn, come, ber. Come, ber. Came, cɛ ben. Will come, bɛ ben. Ɛnɔ. Wä kɔn kä mɛn dɔ̱diɛn, diecdiɛn, make, la̱t. La̱tdɛ, kiɛ dee kɔn cɔl i̱ la̱tdɛ. La̱tdɛ, ɛnɔ, cɔal i̱ make. Made, dee kɔn cɔl inɔ lɛɛdɛ. Lɛɛdɛ. Mɛn dɔ̱diɛn mɛ will make, bɛ lɛt. Ɛnɔnɔ. La̱tdɛ ɛ make. Kiɛ la̱t dee kɔn cɔl i̱ make. Cɛ nɛ mɛ la̱tdɛ. Yɔm cɛ kulɛ ben kä made, ba lɛɛdɛ. Lɛɛdɛ. Lɛɛdɛ kiɛ lɛɛdɛ. Dee kɔn cɔl inɔ made, lɛɛdɛ. Kiɛ ca la̱t. Dee kɔn lar nɔmɔ made. Ca la̱t kiɛ lɛɛdɛ. Canɛ lɛ go̱r canɛ cɔl i̱ ca la̱t. Make, la̱t. Nɛmɛ made, dee kɔn cɔl di ca la̱t. Ca la̱t. Lo̱o̱ mi ca la̱t already. Nɛmɛ dee kɔn cɔl inɔ will make, ba la̱t. Ba la̱t, canɛ jɛ min gɛr inɔnɔ. Wanɛ kä bäkɛliɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bäkɛliɛn te kɔn kɛ see. See ɛŋu guic ɛmɔ? See ɛŋu lotdɛ mɔ? Mi lotdɛ. See ɛ, ɛnɔ, guic. Guicɛ. Ɛnɔ. Saw. Cɛ nɛn. Dee kɔ lar nɔnɔ. Cɛ guic. Saw. Kiɛ cɛ nɛn. I saw him. Cɛ nɛn. Cɛ nɛn. Cɛ nɛn. Will see. Bɛ nɛn. See ɛ nɛn, canɛ min gɛr nyɔk ɛ kɔn ci lɛli guicɛ. See, nɛn. Dee kɔ lar nɔ nɛn. Kiɛ nɛn. Dee kɔn cɔl i̱ nɛn. La mi ca nɛn. Nɛn kiɛ nɛn. Nɛn. Yɔ mi ca wee saw, cɛ nɛn. Mi ca wee will see, bɛ nɛn. Seven, bärɔwdiɛn, take. Kɛpɛ. Kɛpɛ ɛ take. Took. Took. Cɛ kɛp. Cɛ kɛp. Kiɛ dee kɔn lar ɣöö cɛ naŋ. Cɛ kɛp. Mi ca lar ni ɣöö she took it. Cɛ naŋ. Take, naŋɛ. Took, cɛ kɛp. Kiɛ dee kɔn lɛl canɛ naŋ kɛ language dɔ̱diɛn. Will take ɛmɛ dee kɔn lɛl bɛ kɛp. Kɛ ɣöö tëëkɛ dup ti ŋuan kɔ̱kiɛn ti banɛ gɔ̱r bä canɛ naŋ nɛn take naŋɛ. Took cɛ naŋ. Will take bɛ naŋ kä number 7. Bɛ naŋ. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä bädäkdiɛn. Write. Mi cɔalɛ write. Write gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r. Wrote. Cɛ gɔ̱r. Will write. Bɛ gɔ̱r. Inɔnɔ. Bi ŋa̱c inɔnɔ. Write gɔ̱a̱r. Wrote cɛ gɔ̱r. Will write bɛ gɔ̱r. Kɛ thok naath dɔ̱ŋ deri naŋ inɔnɔ. Speak. Ruac. Speak ruacni. Speak ruacni. Mɛ rɔ diɛn ɛmɛ. Spoke. Cɛ ruac. Cɛ ruac. Will speak. Bɛ ruac. Inɔnɔ. Kɛ future lätdɛ kɛ mi ŋuɔ̱n nhiam. Banɛ wee kä number 10. Number 10 ɛ send. Ruac kɔn kɛ send, dee kɔn jek send, mi cɔalɛ di jak, dee kɔn lar nɔnɔ. Kiɛ jak. Canɛ cɔl i̱ jak. Cɛ jak. Canɛ cɔl i̱ jak. Jak. Send. Ca jak. Will send. Ba jak. Ɛnɔnɔ. Mi jak i̱ duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱radiɛn. Cɔal i̱ jak. Send ɛ jak. Sent. Ca jak. Will send. Ba jak. Number 11 kiɛ wäl kɛɛliɛn ti kɔn kɛ know. Know, ŋäc. Ŋäc. I know. Ŋa̱c kiɛ dee kɔn cɔl i̱ ŋa̱c. Ba dee kɔn cɔl i̱ ŋäc. Canɛ gɔ̱r ŋäcdɛ. I know it. Kiɛ dee kɔn cɔl ŋäc ɛ cɛk, ŋäc duɔ̱ɔ̱rɛ, ŋäc. Dee raan jiök ɛn ɣöö I know, kiɛ dee cɔl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan deri guic jɛn ɣöö deri cɔl kɛ jɛ, 'cause ŋuan thuk tin kɔn tin gɔ̱a̱r kɛ ŋɔak kɛ jɛ, banɛ jɛ mi la̱th gua̱a̱th ɛmɛnɛ kɛ ɣöö bi kɔn wä tekɛ ŋäc mi gɔaa thi̱n ɛnɔnɔ. Ŋäc. Canɛ mi lɛl knew, cɛ ŋa̱c. Ɛn will know, bä ŋa̱c ɛnɔnɔ. So mɛ nhiam ɛŋu ɛ ŋäc. I know, ŋa̱cä jɛ. Know, ŋa̱c. Canɛ cɔl i̱ ŋa̱c. Ŋa̱cdɛ. Ba da̱a̱ la ŋäcdɛ. La thuɔ̱k, ŋäcdɛ. Cɛ ŋa̱c, bɛ ŋa̱c. Number 12, give. Give, dee kɔn cɔl i̱ cärɛ mi derɛ la mi thop ɛ duɔ̱ɔ̱r. Give, thop. I give it to her. Cä ka̱mɛ. Give canɛ lɛl i̱ ka̱m. Kiɛ thop duɔ̱ɔ̱rä. Give, muc. Canɛ mi cɔl, canɛ cɔl nɛnɛ, ɛ mi käm raan duɔ̱ɔ̱r. Give, käm, kämdɛ. Gave, cɛ ka̱mɛ. Cɛ ka̱m, cɛ ka̱mɛ. Will give, bä ka̱mɛ. Inɔ deri ɛ gɔ̱r inɔ, kiɛ deri ɛ naŋ inɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ deri ɛ naŋ kä jɛ. Number 13, drive. Drive, gɛr. I will drive. Bɛ gɛr. Canɛ cɔl i̱ gɛr. Canɛ cɔl i̱ gɛr. Banɛ kulɛ jek gɛr. I drove. Cɛ gɛr. Cɛ gɛr. Will drive. Bɛ gɛr. Ɛnɔ. A di naŋ suɔ̱n mɛ jak kɔn kɔ ba ŋu ba cɔl i̱ gɛr. But kɛ thuɔ̱kdɛ ɛ gɛr. Ɛnɔnɔ. I drive. Cɛ gɛr, we drive, ci kɛn ɛ gɛr. But mi nhiam, drive kä ruaadɛ ɛ gɛr, drove, cɛ gɛr, will drive, bɛ gɛr. Ɛnɔ. Kɔ lɛt kɔn kɛ present, past, kɛ future. Number 14, find. Find, jek, jekdɛ, mi jek duɔ̱ɔ̱r, jekdɛ. Ban yɛ kulɛ wä jek tɛ. Found, cɛ jek. Will find, bɛ jek. Diɛw jɛ cia nɛn tämɛ. Find ɛ mi go̱o̱ri, kual cɔl jekdɛ kiɛ go̱o̱rɛ. Found, cɛ jek. Will find, bɛ jek. Ti kɛn kɛ dɛɛk ɛmɛth, find di ni jek bä cärɛ mi go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r, but ɛ jekdɛ. Find it. Wer jekɛ kiɛ wer go̱o̱rɛ. Dee kɔn cɔl bä ni go̱o̱rɛ. Go̱o̱rɛ, ɛnɔnɔ, find. Number 15. Number 15, ɛ mi cɔal kɛ feel. Feel ɛ ŋu lotdɛ mɔ? Feel, cärɛ mi jek kɛ lɔcdu. Jek. Can mi gɔ̱r jek bi kɔn ku luny thi̱n. Fail. Cɛ jek. Will fail. Bɛ jek. Banɛ ku lɛl diɛ bɛ jek kɛ lɔcdɛ. Kɛ mi ku fail, ku fail rɛy lɔaacdu. Cɛ jek kɛ lɔcdɛ. Nɛmɛ jek kɛ lɔcdɛ. Ɛnɔnɔ. Cɛ jek cɛ thuɔ̱k. Bɛ jek ɛ mi ŋuɔ̱n nhiam. Ɛnɔ. Jek kɛ lɔcdɛ. A jɛn lot fail ɛmɔni. Final, meet. Meet ɛŋu lot ɛmɔ? Meet canɛ gɔ̱r jek. Jek. Met. Ci nɛy jek. Canɛ gɔ̱r nɔnɔ. Kiɛ dee kɔn jɔr, met. Ca kɔ jek. Ca kɔ jek. Will meet. Ba kɔ jek. Ɛnɔnɔ. Meet ɛ jek mi jek yɛ raan. Met ɛ dɔ̱diɛn ca kɔ jek. Will meet ba kɔ jek. Mi ci kɔn ruac thi̱n, mi cual kɛ i̱ present kɛ past. Tuɔk ɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi cual i̱ present ɛni kɛ past kɛ future, ti kɛn kɛ luɔt. Present luɔt ɛni ɛn tɛmɛ, past luɔt ɛni mi ci duɔth jɔk, future ɛ mi ŋuɔ̱n nhiam. Ɛnɔnɔ kä thok naath la lar kɛ nöök kɛ nhiam ɛn go̱o̱ri mi ruac kɛ tɛmɛ ba cɔl present kiɛ ba mi ruac ɛn tɛmɛ ba cɔl present kɛ thok English, mi ruac kɛ mi ci duɔth jɔk kiɛ mi ci wä ba cɔl past, mi ŋuɔ̱n nhiam. Mi ŋuɔ̱n nhiam mi na kulo thi̱n ba cɔl di, ba cɔl future. Go̱r nɔ ji̱n bi wee kä kɛn ti̱ti̱ riet ɛ ti bi kä ŋa̱c a tuɔk ɛ gua̱a̱th ɛmɔ go, went, will go. Wer cɛ wä bɛ wä. Eat, ate, will eat. Mi̱eth cɛ mi̱th bɛ mi̱th. Come, came, will come. Ber cɛ ben bɛ ben. Ɛnɔ ɛ wä piny, bi cuɛ wee thi̱n mi ti kɛ question go̱r nɔ ji̱n, bi duɔ̱ɔ̱r bi gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɔni. Cu jɛ pär wee jɛn ɔ ji̱n bi subscribe gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School kɛ ɣöö bi tin kɔn tin dɔ̱ŋ deri go̱o̱r deri ŋa̱c bikɛ cua jek thi̱n. Mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r bä mi deri lar bä kɛ kui̱dɛn lesson ɛmɛ, go̱rɛ please ni ɣöö bi recommendation bä bi jaa thopi mɛn daan kiɛ lesson daan dee cover gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛn banɛ jek kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal.